अहानबदा मरोइबा पाउ पिजरी लाइनिंग लाइसन खुदिंगमक इकाई खुमनबा ngamgadabani अखोई खुदिंगमक लमदम असगी सेटोकनबा खक यारोइदबा फुरुक ngakतनी हाइना चीफ मिनिस्टर एन बिरेन फोंदोखरे लाकलिबा स्टेट असेंबली मिखलदा बीजेपी माइथीरगनी खंगबदगी गुंडा राज की थवोंग सिंह चथरकपनी हाइना एआईसीसी की मणिपुर इंचार्ज भक्त चरण दास न फोंदोखरे महई मसिंग तंबदा चंगबा मरु ओइबसिंग अदु खंगबदगी लाइरबगी पनखै मखादा लैबा महैरोइ सिंगदा यूनिफॉर्म अमसुंग टेक्स्ट बुक सिंग लेमना पीदुना मतिक चाबा एजुकेशन अमा पीनबा लेंगाक असना होनदुना लाकली हाइना चीफ मिनिस्टर एन बिरेन फोंदोखरे अमसुंग बीजेपी की अफब मिरेक पुथोकनबा पांगथोकपा मंडल सिंगी ओइबा ओपिनियन पोल दा बिष्णुपुर की रिटर्निंग ऑफिसर ओइखिबा बीजेवाईएम मणिपुर की प्रेसिडेंट तोंगबा गाड़ीदगी नौमई राउंड कया कापथोरकलगा बैलेट बॉक्स बुखिबदगी चाउना इरांग थोखरे खुरुमजरी दयापति सेंजमना हौजिक नुमिदांगी मणिपुरी प्राइम टाइम न्यूज पिजरी लाइनिंग लाइसन खुदिंगमक इकाई खुमनबा ngamgadabani अखोई खुदिंगमक लमदम असगी सेटोकनबा खक यारोइदबा फुरुक ngakतनी हाइना मणिपुर की चीफ मिनिस्टर एन बिरेन फोंदोखरे वाफम असी ngasi haying khongbal da leiba sanamahi temple complex नौना साबा नोंपोक अमसुंग नोंगचुप थोंग हांगबा sanamahi लाइसंगी नौना तपथोकपा मीटिन संग अमदे लाइनिंग थौ sanamahi temple board LSTB की ऑफिस संगाबगा मरी लैनना पांगथोकपा थौरम अमदा चीफ मिनिस्टर एन बिरेन फोंदोखिबने राज्य सभा की मेंबर निंगथौ सना जावले सेंबा LSTB की वाइस प्रेसिडेंट ओइरिबा कैराव असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी की MLA एल रामेश्वर यावना पांगथोखिबा थौरम अदुदा LSTB की प्रेसिडेंट ओइरिबा चीफ मिनिस्टर एन बिरेना हाई अपुनबा मणिपुर अमा सेमगे हाइरबदी अखोई अमना अमदा इकाई खुमनबा उटकदबने लाइनिंग लाइसोन की खेनबा खुदिंगमक तुंगोइनरगा अखोई मियोइबा ngakतनी हाइबा वाखलोन असिदा पुन्ना हिंगमिनबा मथौ ताई मसी खक्तना अफबा मणिपुर अमा ओहनबा ngamgani अखोइना अखोइगे ओइजबा लेंद्रबा लन सिंग निंगसिंगबदगे दिल्ली दा लैबा बीजेपी की लुचिंगबा सिंगना खनबीबना हेली अखोइ अयामबना इपा इपुगे खोंगुल थिजिनबा वाटली माना तौनिंगबा अदु खक्तमक तौरगा अयामबा लैनै अखोइगे ओइबा नाट अमसुंग चनबी सिंग योखतुना मदु मफम चाना सिजिनबा दिल्ली दगी ओइना पौताक पिरकपा लै हाइनसु चीफ मिनिस्टर एन बिरेन मखाताना फोंदोखि लाइन थौ सनामही निंजबा मयामना ngasi टेम्पल सिमा फ्रीदा फंबगी हराउजबा नरांग गोविंद जी की टेम्पल दा खोगी मैतै की मरकता हिंदू सचबा अखोइना मयामना गोविंद जी टेम्पल संगतपगी हराउजबा नहान मैतै पांगल की लिलोंगदा हाउस अमा साननबगी सेंटर दगी रुपा करोड़ 10 की सेंक्शन द्रगा जत्रा हुलुबा मदैदा मुस्लिम्स कनो इस्लाम सचबा कांगबुन हराउजबा अदगी हंतकी न्यू इयर्स की अदगी क्रिसमस की मफम कयादा ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर का पोप का खुद सोंगनदना ब्लेसिंग तौनबा मदु पाक्सना उरकांदा अदगी अखोइना मदुगी क्रिसमस की यावरकांदा क्रिस्तान सचबा सिंगी सिन्नाव सिंगना और तंगी सिन्नाव सिंगना हराउजबा This are the life. Masi amana mabu ko respect orga amana mabu ikai kunarga ko lemina gada bani. Madu da aduga mapung phaba Manipur. Amat tribal injen manaba Manipur ebde koi semba ngamai bani. ngasi pangthokiba thoram aduga mari leinana sanamhei temple gi anauba lampata Imphal West District ki Deputy Commissioner Kiran Kumar Chief Minister da khusinakhi सेंटर अमदी स्टेट अनिमक्ता लेंगाक पाइरिबा बीजेपी ना हंदक चथरकलिबा गुंडाराज के थवोंग असे यामना इकाई निंगाइनी लाकलिबा स्टेट असेंबली मिखलदा बीजेपी माइथीरगनी खंगबदगी असिगुंबा गुंडाराज के थवोंग असी चथरकपनी हाइना एआईसीसी की मणिपुर इंचार्ज भक्त चरण दास ना पाउमी सिंगा उनबा अमदा फोंदोखरे इम्फाल की बीटी रोड लेबा कांग्रेस बाबन दा पांगथोखिबा पाउगी मिफम अमदा भक्त चरण दास ना हाई बीजेपी की यूनियन मिनिस्टर प्रतिमा भौमिक मसामक यावना एमपीसीसी की ऑफिस ममांगदा कांग्रेस के लुचिंग
ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯐꯤꯁꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯟꯀꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯁꯅꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯕꯤꯖꯦꯄꯤꯒꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯅꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯣꯗꯤꯅ ꯄꯟꯖꯥꯕ ꯆꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯁꯇꯔꯁꯤꯡꯅ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯄꯟꯖꯥꯕꯀꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯆꯥ ꯇꯥꯗꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯚꯛꯇ ꯆꯔꯟꯗꯥꯁꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ Being in government in center and state, why they have done so? What prompted them? Are they going to lose the war? Are they afraid of the war? The war of people? The election war? Do you want to win the war of election in this violent manner? You want to threaten the people of the country? People of Manipur? That you can do anything? You are executive head, heading the state, heading the nation. Will you behave like this? Indian people have ever permitted this? These are fundamental questions. What violence Manipur Congress party in India has done that you retaliate like this? पाउगी मिफम अदुदा सरुक याखिबा एमपीसीसी की प्रेसिडेंट एन लोके नहाई भारतीय जनता युवा मोर्चा बीजेवाईएम मणिपुर की मेंबर खरना एमपीसीसी ऑफिस ममांगदा एआईसीसी की लुचिंगबसिंगी इफिजी मई थाखिबा अदो अकनबा मोंगदा कंडेम तौवी असिगुंबा लाइबक थिबा थौदोक असि मतुंगदा अमुक हना थोक्तनबा होनबा फै सिक्योरिटी पर्सनल सिंगना थौदोक अदु थोक्तनबा होनबगी महोद येंगदुना लेखिबा अदुसु लाइबक थिबा अमने हिरम असिदा मणिपुर की चीफ मिनिस्टर अमदी डीजीपी ना अखनबा मीटिंग चंगबा मथौ ताई हंदक पांथोकदौरिबा तरागनिथोई सुबा मणिपुर स्टेट असेंबली मिखलदा बीजेपी सोइदना माइथिरगनी खंगबदगी असिगुंबा अनकन्स्टिट्यूशनल ओइबा थबक थौरमसिंग असि चथरकपनी यूनियन मिनिस्टर यावना चथखिबा थवोंग अदुदा यावबा मियोइसिंगी मथक्ता लोगी ओइबा थबक लौखटनबा मरी लेनबसिंगदा अयिबा चेरोल पिसिलगनी हाइनसु एन लोकेन मखाताना फुंदोखि अदुना ngasi da aina manipur gi oina di police ki head of kenosi DGP na oi aduna manipur gi DGP na masi miyang changhani ni lai kadur bi ai koi la kadur je mas ki tarikh taraga mapan thobu manung da ai koi manipur da congress ki sacholama sungsoi chon tana la kane hai bachu ngasi da manipur gi home department da leiba police sing na so chalhani ni aduna hau khipda ai koi congress na sahi tara manga sachon tawre सिगुम्बा सासोन की मतमदा अखोय कनागुम्बा एजिटेशन चंगबा अदुदाबदा खरा मफम खरदा अखोय फू चैबा अदुगुम्बदो कंट्रोल तौनबकीददी लाकनै अदुबु कनागुम्बा पॉलिटिकल पार्टी मगी पार्टी ऑफिस दा अखोय चंगकदा अदुगुम्बदो ngasi bogi हिस्ट्री दा इंडियन नेशनल कांग्रेस ना मणिपुर प्रदेश कांग्रेस ना ngasi पाउदा अखोय तौब लेथ्री अदुबु बीजीएमवाई की ngaraga लाकलिबा यूथ की प्रेसिडेंट ओरिबा मांग लुचिंगगा लाइबा माना सिदैदा अखोयगी गेट सिग ममांगदा माना सिदैदा यामना वायलेंस ओइबा ममंगा चथरा कांदा पुलिस ना गादा तौरिबा थबक थोरमदो ngasiदा मणिपुर प्रदेश कांग्रेस की जो मखोयदगी सरुक चामा चामा हेनबा अदुम यूथ कया अमा लेरिबचे मतम खुदिमक्ता मखोयना निंगसिंगदबनी लमदम असगी महैरोई सिंगना महै मसिंग तंबदा चंगबा मरु ओइबसिंग अदु खंगबदगी लाइरबगी पनखै मखादा लैबा महैरोई सिंगदा यूनिफॉर्म अमसुंग टेक्स्ट बुक सिंग लेमना पिदुना मतिक चाब एजुकेशन अमा पिनबा लेंगाक असना होनदुना लाकली हाइना मणिपुर की चीफ मिनिस्टर एन ब्रेन फोंदोख्रे वाफम असी ngasi बाबुपरादा लैबा समग्र शिक्षा मणिपुर की ऑफिसटा पांगथोकपा महैरोई सिंगदा लेमने स्कूल यूनिफॉर्म यंथोकपगी थौरम अमदा चीफ मिनिस्टर एन ब्रेन फोंदोखिबनी मणिपुर लेंगा की एजुकेशन मिनिस्टर एस राजेन अमसुंग राज्य सभा की मेंबर निंगथौ सना चौबले सेंबे यावना पांगथोकपा थौरम अदुदा चीफ मिनिस्टर एन ब्रेन हाई ममांग पालंबा लेंगांगना ngasi पाइखलिबा पॉलिसी प्रोग्राम सिंग असी पाइखट पिरमलबदी एजुकेशन सेक्टर असी अदुकी मति खुमांग चाउसिलंगनी लमदम अस लाइरिक तंबा फंगदबा युम नोंग युबा अना अयेकना मरम ओइरगा लायेंगबा ngamdaba मियोय अमता लेहलोय हाइबसे पालिबा लेंगाक असिगी पांदम अमनी मणिपुर असी मिसिंग यामदबा स्टेट ओइबना असिगुम्बा थौरांग अमा पाइखलकपा हाइबसे थोइदोकना अरुबा नते हौजिक लेबाक असिदा कोविड-19 की अनौबा वेरिएंट ओमिक्रॉन पाक सना संदोरकलिबा असे लमदम असिदा यौसिलक्तनबा इम्फाल की बीर टिकेंद्रजी इंटरनेशनल एयरपोर्ट यावना मणिपुर दा चंगकदबा गेट खुदिंगमक्ता कोविड-19 टेस्ट तौनबा ngarangmak order thokankhre hainasu चीफ मिनिस्टर एन ब्रेन मखाताना फोंदोखे आरानबा तौरोय प्रजा मयाम यानिंगदबा थबक तौरोय प्रजा मयाम दा वागदबा थबक तौरोय मियोट मिनै अखोय तौरोय करिगुम्बा अमगी हक राइट मतपगी थबक अखोय तौरोय अखोयगी बु मयाम अपलिफ्ट तौननबा नुंगाइना लैननबा पीस ओइना लैननबा नुंगाइ हन्ननबा अफबा चिंजाक पिननबा अफबा फिजे सेननबा अफबा गाड़ी थौननबा अफबा लंबीदा चननबा से ग्रेटर इम्फाल की अखोय 3500 करोड़ की प्रोजेक्ट थागन ग्रेटर इम्फाल से लोइना कंक्रीट रोड सेम दरकार ले
अखोई दिन नोंग याम ताकन बनी ना कोयला साहब से हंदक तही था को मथंग इता काय अब अदगे अखोई ठिकादार कांगू ने सु जेनर कांगू सु फैदो काय और मदि सोंग से आदम मोगी परसेंटेज लौनो होना बद लंबी सी खरखर पादर तो स्वाइद लोय बने अदुना नोंग खिदंग तारको दुम काय ने अदुना मसी कंट्रोल तौनब कोई आरसीसी की ऑलरेडी प्रपोज होख्रे ग्रेटर इम्फाल एरिया आरसीसी की रोड अदु दिसै कुन कुन थासलनी थौरम अदुगा मरी लेना एजुकेशन मिनिस्टर एस राजेना हाई ngasi yenthoklibe school uniform asi district khudingmaki lengaki school da class 8 fawba mahai tamliba apunba mahiroi lak ama lising nifunga mathoi chamri nifu manga dani center na chada mari futara amasung state na chada tara puthoktuna mahiroi amamamda uniform set ani yenthokpagi thauram asi samagra siksa gi makha da lem yenthokpani mama mapa oiba kaya na ikai iki thadoktuna honariba sing ase machabu mahai masingi mangal fangba achangba miyoi amam ohenabani masi pumnamak paliba lengak asna khangbadagi school fagathansi mission ase haudokhibani mission asigi kanaba hojikti mama mapa oiba kayana mapung fana fangba ngamle haina minister Rajendra makha takhi higher education ni leiriba mayam da so ikoi hojik online class ningthi dana tawbutana tanai koi college sing mayam mama ikoi rusagi UGC gi makha da ikoi na lawgadaba funding da ikoi naki score 2.5 अखोई यौबंगमन होनाबदा हंदक कॉलेज खरा अखोई नाकी स्कोर की लाउथोरपदा अखोई सुसानपुर कॉलेज न सिंगबा सिगुंबा कॉलेज खरा 2.5 तगी हेना अखोई स्कोर तौबंगमे क्रॉस तौबंगमे लाकादौरिबा तरागनी थोई सुबा मणिपुर स्टेट असेंबली मिखलदा बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट के मनुंग चना लेबा असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी तरुकता बीजेपी अफबा मिरेप पुथोकनाबा पांगथोकपा मंडल सिंगी ओइबा ओपिनियन पोल मनुंग रिटर्निंग ऑफिसर ओइखिबा बीजेवाईएम मणिपुर के प्रेसिडेंट मनोहर मयुम बरिस शर्मा तोंगबा गाड़ी दगे नोंमै राउंड कया कापथोरकलगा बैलेट बॉक्स पुखिबदगे चाउन इरांग थोखरे थौदोक थोपगी पाव अदु हेक फंगबगा मफम अदुदा चंगसिलुबा पाउमी सिंगदा बीजेपी बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट कमिटी के प्रेसिडेंट आर.के. बिमोला हाई बीजेपी मणिपुर प्रदेश की पौताक मतुंग इना बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट की मनुंगदा लेबा असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी तरुक के अफब मिरेक पुथोकनबा मंडल सिंगी ओइबा ओपिनियन पोल अमा ngasi ayukdagi pangthokpa hokhe ओपिनियन पोल अदुगी रिटर्निंग ऑफिसर ना बीजेपी मणिपुर प्रदेश की वाइस प्रेसिडेंट पी प्रेमानंद शर्मा अमसोंग बीजेवाईएम मणिपुर के प्रेसिडेंट मनोहर मयुम बारिस शर्मा ओइखे ओपिनियन पोल अदुदा बीजेपी बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट कमिटी के प्रेसिडेंट आर.के. बिमोला अमसोंग जनरल सेक्रेटरी हज इबो याइमसु सरुक याखे ओपिनियन पोल अदु थांगा कुंबी नंबोल एसी की लोयरब मतुंग बिष्णुपुर की ओपिनियन पोल चथरिंगैदा बीजेपी की इंटर्निंग कैंडिडेट सिंगी वर्कर अमदी सिली लांगलिबा सिंगी मरक्ता पेनदबा यारकपदगी पोल अदु मखा चथबा यादना लेखे पोल मखा चथबा यादबदगी लेमहौरिबा एसी सिंग अदुगी ओपिनियन पोल अदु अतोप्पा नुमित अमदा तौनबा लेपनखे तंजादुदा पोल तौबा लोयख्रबा एसी अहुम अदुगी बैलेट बॉक्स सिंग अदु स्टेट ऑफिस तमना पुनबा रिटर्निंग ऑफिसर ओइखिबा बारिस शर्मा होनरखे अदुबो ऑफिस मखादा लेरंबा बीजेपी की वर्कर सिंगना वालहौरिबा एसी सिंग अदुगी पोल तौदना बैलेट बॉक्स पुबा यारोय हाइना इरांग होरकपदगी नोंमै कापगी थौदोक अदु थोखिबनि हाइनासु आर.के. बिमोलाना मखा ताना फोंदोखे मियामना याम पामबा पामदबा हाइबदो दुगी मतुंगिना खन्ननबगिदमक्ता अदुमाइना तौजबने हाइतारे कोई मनुंगी ओइबा ngaktani masayida mayamdina irang sagalakpasisu fatte adugana koi BJP na suyongna manipur da suyamna pharaba matamsida ngasi sembirena suyamna manipur gi mafam khudingmakta phapa ngakta tawrakpasida party khudingmakta si loina sangbirapane sangbirabanina amasumangai tikesi loina pamakpanina aduguma mukta laibane haijini ain kamdani मालेम पुंबदा थेंगनरिबा कोविड-19 की लाइचर असगी ngaktoknaba achamba cheksin tharang khara ngangna chapinaba mami tv gi maikaidagi ningsingjari madudi yumdagi hek chathokpaga face mask upiyo mi amaga gi marakta foot taruk ki arapa thambiyo mai mit khut sa toina hamdokpiyo amadi covid vaccine ka payaraba sing sungsoi soidana covid vaccine ka thokutuna laichet asagi kanaba miyam punna honaminase
West Bengal da leiba Amra Bengali kauba luf amana Manipur da inner line permit chatna denaba Supreme Court da thakiba case adubu yaning da bafongdokpa oina ngasi Joint Committee on Inner Line Permit System JCILPS Manipur gi student wing na Amra Bengali gi secretary Bakul Chandra Roy gi effigy kangla gi nongsup thangba hojang mamang da mai thaduna protest athakre protest adu tankhai na bahona bada police na smoke spray kaya kapkhre mahairoi manga fajin khre numit yungba matung pung taraga nithoi makhairom tarakpa adwaida sathakhiba protest adu JCILPS students wing gi mahairoi luf mari gi apunba volunteer marifu rom na pangthokhe mahairoi singna slogan kaya lauduna Amra Bengali gi secretary Bakul Chandra Roy gi effigy mai tharaba matung khwairamban kaithel tamna yaning da bafongdokpa oina rally ama BT road ki paring da lakhe rally aduna flyover mapa yaurakpada city police ki kangbu amana rally adu pangthokdana bakhangan khe rally adu students wing gi volunteer singna makha tana chana bahonarakpada police ka chawna mukna bathokhe rally adu tankhai na bahonabada police na lathi charge tawba horakhe loinana smoke spray kaya kaptuna students wing gi volunteer sing adu tankhai khe madu the volunteer sing aduna confirm hongdabadagi police na volunteer manga faduna pukhe ngasi sathakhiba rally aduda police na sathakhiba thawong adubu yaning da bafongdokladuna JCILPS ki office da pangthokpa pawgi mifam amada students wing gi convener hobizam chalambana hai democratic oiba maong da changsin kiba protest aduda police na mahairoi singbu sa sanda fubagum sathakhiba thawong adu yaning de loina na fajin kiba mahairoi sing ngasi fawgi manungda condition amata yaudana thadorakadabani natrabadi makha taba khongjang kaya JCILPS ka tanaraga changsilakani Amra Bengali na Supreme Court ta thariba case ase handoktriba fawba makha tana democratic oiba khongjang kaya changsin khigani sangsiliba protest ase lamdam asa khundariba yelhomi singi damaktani haibase police singa su khangfam thoe makha tana changsin gadoriba protest singda police ki maikai dagi athingba pibirakanu Amra Bengali na Bengali gidamak left liba asigum student wing nasu lamdam asigi yelhomi singi damak matam pumbada lep kadabani haibase Amra Bengali na khangadabani hainasu jarambana makha tana phongdokhe Ladiba Amra Bengali amadi Bakul Chandra Roy na khangbi gadabadi makhoina makhoigi Bengal nungsijaba adumaina ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯀꯟꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯀꯟ ꯑꯀꯟꯕ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯔꯥ ꯕꯦꯡꯒꯣꯂꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯀꯨꯜ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯔꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯁꯥꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯕꯅꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯦꯃꯣꯀ꯭ꯔꯦꯇꯤꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯪꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯤꯖꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯤꯅꯔꯤꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯐꯨꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯤꯅꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯖꯕ ꯈꯣꯡꯖꯪꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯤꯅꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯄꯥꯔꯁꯣꯅꯦꯜꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯖꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯖꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥ ꯉꯥ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯐꯨꯕꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯨ ꯆꯩꯗ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯥꯕꯅ ꯈꯣꯠꯄꯅ ꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡ ꯇꯧꯕꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯕ ꯑꯃꯅꯤ Wangkhem Assembly Constituency gi tongan mafam singda lupa crore kuntraga mathoi changna nauna sengbat sagat kadaba water supply project sing constituency asigi MLA kaisa Mega Chandra koina chatuna uref yung tam khre uref yung tambagi thoram aduda MLA ke Mega Chandra na hai anoba chahi lakpagi khudol oina Wangkhem AC gi yumthong khudingda thaknaba toti ising fanghanaba scheme sing ase paikhat pani water supply scheme sing ase hana leiramba scheme sing ado sidoklaga inau nauna sengbat sagat kadabani yari Bisnu Nahada Sengbat Kadariba Asida Water Treatment Reservoir Overhead Tank Sing Yaugani Masina Yaripok Municipal Council gi Ward number 1 dagi Horaga Ward number 9 Fawbagi Lekai Singda Thaknaba Afaba Ising Marangkai na piba ngamgani Ward number 1 Ward number 8 amasong Ward number 9 gi Lekai ahum sida extension scheme amamamga su paikhat kani Hairiba extension scheme sing asida Bisnu Nahada Thamgadariba treatment plant asidagi treatment tawraba ising Tharaklaga yoktuna thamgani masina leirak manung singda ising piduna ising fangdabagi awaba leiramba sing adu kokhan mangamgani hainasu MLA ke Mega Chandra na makata ke Kem kendra gi darkar leiba mayam singse masi gi scheme mayam singse sagalak pulurak matam dadi aikoi house to house yungdong khudimaki aikoi gi tap water se adigi अखोगी टोटी की कोंजिल अमम पालकान द कनेक्ट तौब ngangani so that अखोगी लेरिबो वांगहेम केंद्र की प्रजा खुदिमक इसिंग की प्रॉब्लम से 2021 अखोई 22 लाख बा अदगी 21 सिगी
financial year the already masi 51 crores sanction tawkhrabnina ikoi mafam khudimakta ishingi problem simadi wanghem kendra da once for all masigi solution ama ikoi piba ngamme. Ngasigi uref iyung tambagi thoram aduda scheme sing asigi thabak sugadaba campaign gi official sing su sarug yakhi. Bisnupur district ke BJP office ta ngasi opinion poll amaga mari leinana thokiba thodok amagi matangda returning officer oina thau pukhiba Bharatiya Janata Yuva Morcha Manipur ki president Embaris Sarmana BJP Manipur Pradesh ki president da thodok adugi matangda asengba paudam piduna khangan khre. Returning officer oina thodang lokhiba BJP Manipur Pradesh ki general secretary L Devan amasung sahogya ge beauty buyan ge khuyek yauna BJP Manipur Pradesh ki president da piba warol amagi matung ina Bisnupur district के BJP की ऑफिस ता पांगथोकपा ओपिनियन पोल अमदा मोइरांग असेंबली कॉन्स्टिट्युएंसी की MLA पी शरद चंद्र अमसोंग महा के वर्कर्स सिंग ओपिनियन पोल अदुदा वोट थादब यारबा मियोय सिंग की लिस्ट अदु चटनब यारोय हाइना आयत अपन पिरखी आरो सिंग न पुरकपा वोटर लिस्ट अदुगी महोत MLA न पीबा वोटर लिस्ट अदु ओइना चटनगदबनी हाइना खंगलकपदगी MLA की वर्कर्स सिंग गंगाई हाक निंगाई संगदानखे तंजा अदुदा मखोइना बैलेट बॉक्स लाकनब होनरखे लोइना अचौब मियाम की मॉब अमसु सागलखे और लिबा फिबम अदुदगी मसा ngakthok chanaba mahaki escort akoizam bangkim na tangai fadana blank fire tawkhibani thokriba thodok adugi matangda matik jab action lokhipi haina so Baris Sarma gi warol aduna makha tarakli India की प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी पंजाब ता चंगन खिदबगी थवंग अदो यानिंग दब फोंगडोक्तुना भारतीय जनता युवा मोर्चा BJYM मणिपुर की प्रेसिडेंट बारिस शर्मा लुचिंग बना कुंठा रोम ने चथकिबा प्रोटेस्टा यूथ कांग्रेस अमसुंग NSUI की ऑफिस बेरर सिंह अतमना अटैक तरोम ले हाइना मणिपुर प्रदेश कांग्रेस कमिटी के जनरल सेक्रेटरी एडमिनिस्ट्रेशन हरेश्वर गोस्वामी ना सिटी पुलिस स्टेशन के ऑफिसर इंचार्ज ता कंप्लेंट अमा थाखरे ngarang gi thodok aduga mari leinana seram ne ke na hai BJYM na chatharam liba thawong adu BJP gi oina yamna laibak thibani makoina tawram liba thawong adu political party ani gi marakta khana chainaba thokna ba sinba yamna laibak macha tadaba thawong amani asigumba mikhal maya asida achawa political party amana national political party amabo ikai khunadaba ase yamna laibak thibani haina mahangna makha takhi violence tauba haudorakpase BJP gi oina yamna laibak thibane lojai sigumba incident se akoigi Manipur gumba yamna shanti leina leiba lamdam asida political party masen gi marakta amaga khanaba chainaba thoknaba gi damakta sinba yamna saukhattaba thawong ne haiduna aina ai samaki maikai condemn tauri aduga sigumba akoigi election maya soiba matang asida aduk chawgraba political party amana national political party amabu ikai khunba uttaba aduga politics ki asengma masak ado adugi mahutta gundaiism gi khatnaba chainaba hoba violence tauba sigumba gi akoigi mawong ma chatharakpa se Manipur gi oina akoi yamna laibak thibani aduna aina BJP gi leaders sing na su masigumba se khari yengchen biraga Manipur lenga ki leiriba security force sing na sigumba thabak asida yengdana leiba aduga politics tauba matamda akoina thak wangba politics tawdaba thak anemba politics tawba se masiju akoi kitang political party amoina wakhal khandani Chahi asigi angan basarukta pangthokadoriba taragani suba Manipur Legislative Assembly mikhalda Samata Party ki Miref Kuntradagi ningfu phawba thadoknaba sem sari haina Samata Party ki National Chief General Secretary Enek Haona Paumi Singh da phongdokre Samata Party Manipur State Committee ki President Haji Ashraf Ali Chairman Thokchom Surja Boro Convener Chabungbam Premchandra United Front Manipur ki Co-Convener Sapam Opendro amade Party ki Luchingba Singh yauna Manipur Press Club ta thokiba paugi mifam amada eni khaona hai India gi international border sing the security gi asonba kaya leiribase yamna laibak thibani loina petrol amadi atai potlam sing gi mamal atia pangna wangkhalakliba asina maram oiraga lairaba praja sing awaba kaya mayoknari asigumba prajana thengnariba khudong chadaba sing ase Samata Party na soft taunabagi thorang kaya paikhali haina so eni khaona makhatana phongdokhe The China is attacking from this side Ladakh and then they occupied Pakistan also, they financed for Pakistan. Now they entered into Sri Lanka. This is very dangerous to us.
Mamang Chahigi October Thada Hairok Assembly Constituency ki MLA TH Radesh Yamna Uref Uyung Tamduna Saba Haukraba Kakmayai Mamang Lekai gi Thong Asi Saba Loiratuna Miyam da Kusin Nana Bahonari Talak Asida Miyoi Karana Thong Asi Saba Haudri Miyam da Lana Sandok Liba Ase Taubigano Haina Kakmayai gi Miyam na Fongdorakli Hauzik Sariba Thong gi Fibam Paumi Singa Yingsina Duna Lekai Asa Leiba Sorokhaibam Sanaton Koba Miyoi Amana Hai Numit Karani gi Mamang da Kakmayai da Pangthokiba Congress Party ki mifamda miyoi amana thong asi saba hodri haina MLA bulana uhana bhonariba ase laibak thibani hiram asiga mari leinana media gi thongda numit nini gi manungda sengdoraktrabade kakmaya da Congress Party ki miyoi sing changbada athingba thamlagani haina so sanatona makha tarakli political mileage lawnabagi namarom da lakpadawna khoina tawba asi yaningde maram aduna numit nini gi manungda nithojam bimonna electronic media amadi print media gi khuthangda Hairok Praja Miyam amadi Manipur gi Miyam maruoina Kangmaya gi Miyam da lale haina singdokta taragadi kamnai da leriba Congress aduga atopa masamak bimon masamak kamnai da changbada athingba thamukbu jai Imphal East District ki manung chana leiba Porompat Crossing dagi Ananda Singh Academy yauba fawbagi hauzik oiriba lambi gi fibam asna maram oiraga uful ka hena thokpadagi leikai asigi nupi angang sing amadi Jenims da mahai tamliba medical gi mahairoi sing narakpa yaurakle haiduna leikai asigi miyam thoroklaga lambi thingbagi khongjang jangsinkre lambi thingbagi khongjang da saru yaba amana fongdorakpagi matung ina lambi asi sembi naba mari leinaba sing da kayara khana hairabaso ngasi fawba sembi dana leiri lambi thingbagi Jangsiliba ase ngasiga tharaga ahumlak subani mamangda Imphal East District ki DC masa laktuna athuba matamda lambi asi semlagani haina thajaba piramlabani adubu thabak oina pangthorak tabadagi lambi thingbagi khongjang ase amuk jangsilakpani karigumba mari leinaba sengna athuba matamda sembidrabade sidagi hena kanba khongjang kaya jangsilakani haina su mahangna makha takhe Pangal Singhi Development Amadi Sothana Lairiba Hiram Singhi Matangda All Manipur Muslim Organization Coordinating Committee Amokona Point Kunmari Yauba Charter of Demand Ama Chief Minister N. Biren Pisin Kiba Adugi Mahai Chawa Haure Haina Committee Asigi Secretary General Wahidur Rahmana Ngasi Paumi Singda Fongdokre Paumi Singa Unaba Aduda Wahidur Rahmana Hai Hairiba Charter of Demand the Yauba Point Sing Adugi Manungdagi Higher Education da Pangal Singhi Reservation Thamnaba Haikiba Adu Cabinet Approved Tawbirakpa Asi Taramna Opagaloina na Thagatpa Fongdorakli Lemhoriba Point Sing Aduso Election Code of Conduct na Dringay Mamangda Khanabaga Loina na Approved Tawbirakani Haibagi Achetpa Thazabalay Hainasu Mahangna Makata na Fongdokhi 4% reservation asi higher education da Chanahan Bahabasi Putokuna, Kanabiki Bagidamab initiative Lauduna, Kanabiki Bagidamab, All Manipur Muslim Organizations Coordinating Committee na Manipur Langaki, Honorable CM Sri N. Biren Singhu, Ahan Maktata, Taramna, Uksa Bagarwena Thagat Bapongdok Sari, Loina Hariba, Numitaduda, Putokuna, Epukta Krava, 4% reservation asi Makatana order Topirakani Habagi and Set Patazabatusu. Government of India ki Minister of Textile ki Development Commissioner Handicraft ki meeting makhada Craft and Social Development Organization CSDO Kongbo makhananda bim laikai na senduna khangabokta leiba MMRC Unity Park da numit tarani chumna chatharakiba CSDO Craft Bazaar ngasi loisinkhre North East State singdagi lakpa artisan chamaromna makhoi gi oiba stall kaya hangduna pangthokhe Craft Bazaar loisinbagi thoram aduda CSDO ki General Secretary TH Prameshwar na hai artisan singna puthok chaba polam kaya pangthokliba craft bazaar ase yonbagi khudong chawa phangli masida sunatana anau ba design kaya artisan singi marakta tathok tasen tawbadasu achoba mateng oire COVID-19 laichat manu asida artisan singna sem saba pothok kaya yonbadasu pangthokliba thoram asna khudong chaba piri asigumba makhalgi craft bazaar ase Manipur gi atai district singdasu pangthokpagi tangai fadaba lei haina Prameshwar na makata khe
Lakadoriba State Assembly Mikhalda Masal Amasong Mani Power Bu Mighty Bapinaba, Hairok Assembly Constituency Miyam na Mahapu Sagot Piba Oina Angamba Poche Kaya Mateng Pangbirakpabo, Constituency Asidagi National People's Party gi Midef Oina Bagi Taurang Tauriba, and Detain na Miyam na Tawimal Kangba Ulagli. Ngasi Constituency Asigi Polling 1 dagi Taraga Tariet Fawi Election Committee na Sinduna, Hairok Talayba Detain gi Yumda Faw Lanbaga Mari Lainana, Pangtokpa Tauram Amada Detain na Hai, Awan ba constituency ama purak na bahona bada constituency asigi awang may kayda layriba miyam na chaw na sagot pirakpa amasong puning tagot piba asigi damang ikay kum na ba uli. Miyam gi seba tawi hay na torok liba candidate sing Mikhalda sel yam na tinghandrabadi mani amasong muscle power mighty ba piba ngamgani. Midef oiga daw riba sing da mateng pangani hay ba wakalon amaga loy na na tawbirak liba asigi damang chawthok sa bafawi hay na dite na makatake. Awang sakan na lagi yung praja singna tawayaw na participate to biba amadi magi angamba naijaba krakatang ukalaga ikwele ba ki seba to ko taragadi ongona pesa tinghanga to bunati praja koi angamba pesa puthok na raga ba bumai pahalaga praja koi gi ai pathoragi thabak pakalange to buni ngasigi masan power amusu mani power se mai thi bi dabya di hai ba to gubba polling tratre sigi Nungsijaraba polling committee sing NPP ki kadbi sing na kona birakpagi damakta ayana ngamkhay laytana thagat pa amadi Aran ba maong da staff long na bagi wakab board na thokiba order cancel tawkibada Manipur ki Chief Minister bu All Manipur Muslim Development Committee AMMDC ki President Pusam Sahid Ahmad na thagalakli ngasi All Maitai Pangal Student Union of Manipur AMPSUM gi mihut sing yaw na dilong dalayba AMMDC ki office ta pangthokiba paw gi mifamda Pusam Sahid Ahmad na hai sotharaba Pangal community ki interest ta thabak lawrak labadi taram na ogtuna mateng pangani adubu lenga ki guidelines sing thugaiduna aran ba maongda satharakpa oiraga din loop ani asna yengduna leithokloi hiram asda AMMS ona khabai khara sabagi maongda tawribasi condemn tawi asigumba masagi mathau natana mathau sabagi thabak ase matungda tawbiganu masing yamlaba miyoi singdagi form thabagi khongat kiba senfam sing pung 95 gi manungda handoraktragadi logi thabak logani hiram asigi matangda khananai nabagi thoram ama tha sigi tang mapanda AMMDC gi office ta pangthoklagani mifam asida Manipur gi pangal khudingmakna saru yabiyu haina su Pusam Sahid Ahmad na phongdokhe Bharatiya Janata Yuva Morcha Manipur ki member sing na ngarang Imphal ki Congress Baban de chatakhiba thawong adubu Jiribam Block Congress Committee JBCC na akan maong na condemn tawrakle hiram masigi matang da ngasi JBCC ki office ta pangthokpa pawgi mifam amada JBCC ki secretary organization mutum nilamani na hai Imphal ki Congress Baban mamangda BJYM Manipur na chatakhiba thawong adu leibak macha tadaba tamthiba amade pangdaba gi lichatni asiguba thawong asi JBCC na akan maong na dem tawi haina phongdorakli amna tamthiba amadi wangdabagi thawong amani masina taklibadi bharotta ganatantra laihanba pamdre aibasini masigi damakta Jiribam Block Congress Committee na condemn tawi siguro tawdoksi matumanaw pon biganwaina Paugi mifam aduda lakadariba Manipur Legislative Assembly Mikhalda Jiribam Assembly Constituency dagi Congress Party gi midef oina bagi tharang tariba Bahadur Rahman na hai Imphal gi Congress Baban mamangda BJYM Manipur gi President na luchingba kangbu amana Congress Party gi leader ani gi effigy mai thaduna tathakhiba thawong ado akan mamoongda condemn tawi haina phongdokhe India has been for years, for centuries, a peaceful country. So our block Congress, Jiribam Block Congress, will not accept this and will face this outward and attack, and we condemn this. State Implementation Society Samagra Siksha Manipur gi Wabagai Tera Urak High School na sinduna mahairoi amasung parents singi kanagadaba tongan behiram singi matangda 3 days training program ama ngarangdagi hodokre Wabagai Tera Urak High School gi headmaster TH Brojen na thauram mapu oiduna tathakiba training program adu the assistant conservator of forest and munalna youth and eco club ki matangda wangang khe loinana kaksing gi journal education office ki assistant inspector of school E Surendra Jitna school management committee amasong masiga mari leinaba hiram singda maru oba wafong kaya thamkhe
Wangkhem Assembly Constituency ki MLA na Education amasung Irrigation sector da chakot han biramlabadi Mikhal Thengnaram loi haina lakadoriba Mikhal asa constituency asidagi midef oina bagi tharang tawriba kehet jiwan na phongdorakli wafam mase ngarang Yaripok Bisnunahagi polling station 32/38 32/31 amade 32/20 gi booth level committee na sinduna pangthokiba one day political conference ki thoram amada jiwan na phongdokhibani Bisnunaha community hall da pangthokiba thoram aduda jibana hai lamdam ama chakhat maikai da purak bahai base education sector gi makha poli Laibak Thibadi constituency asida lainga ki higher secondary school ama fawba laite Yaripok Bisnunaha da hawkiba chahi nifurom dagi MLA lairak laba fawba Yaripok high school asi secondary gi thakta upgrade tawbidana thamlakli constituency asida education sector maning hankiba maramna Mahairoi Singh Lanai school sing da sel chawna tingduna mahai tamnari masina lamdam asong ni semilon da su chawna akaiba pirakli haina jibanna makha na phongdokhe Bharatiya Janata Party ki Prime Minister Narendra Modi gi sing makhala Laira Praja Singh Tobi ka khan thema war kana khana phana basab war sing se phana bo to pise base ne Mi crore taraga humdoi taraga mari yauba BJP na jiribam macha amada BJP Manipur State ki General Secretary hapirakpa asi karigino haibado miyam na khanbiro haina jiribam AC da BJP ki midef oina batharang liba Manipur Food Industries Corporation Limited ki Vice Chairman K Sharad Kumar na phongdokre wafa masi jiribam ki chingdong lekai amade Kalinagar da pangthokiba board ki campaign amada K Sharad Kumar na phongdokhibani lakliba taraga nithoi suba Manipur State Assembly mikhalga mari lainana pangthokiba election campaign adu K Sharad Kumar na hai lakadoriba state assembly Mikhal asda party na ticket piraklabade soidana Mikhal thengnaragani hauzik AC asigi machi masida mi punduna mahag inthunaba lalong yaliba ase khangdaba nate board khomni bani haiduna photo kaplaga mi masing yamba manaba honarakliba aside akanba mi ama funa ba honabada matomdana fuba ngamlaroi khangbadagi miyam changnaga funa ba honaba aduga chap manai mahak masada miyam seba tawbagi wakhalon leiramdrabadi BJP Manipur Pradesh ke General Secretary ge fam pirakliba ase piraklamgadra maram aduna AC ase chakhat lambida changsin si hairabade miyam gi yaifana ba khanba mida board PC haina so mahangna makha tarakli Masih memang paniba sarkar sini tertorunde. Lambi sembe haidana hayeng dia ini lambi sembe haurani haidana haibda numida waramda nung mapoda Manipur agat hai hayengi nau santan nung hai. Mayam ngani hai orang thugre da ko. Koi sar sar sini hayam baga tawna hali na haibdo madu kari no. Nige matau tamba hana tawge khandaba mine taruba Aroibada Moriba Pausing amona pizari Lining Lyson khudimang ikai khumnaba ngamgadabani aikoi khudimang lamdam asagi setoknaba khak yaroidaba furuk ngaktani haina Chief Minister N Birena phongdokre Lakliba State Assembly Mikhalda BJP Maithiragani Khangbadagi Gundaras ke thawong sing chatharakpani haina AICC gi Manipur in charge Bhakta Charan Das na phongdokre Mahai masing tambada changba maru oiba sing adu khangbadagi lairabagi pankhai makhada leiba mahairoi sing the uniform amasung textbook sing lemna piduna matik chaba education ama pinaba lengak asna honaduna lakli haina Chief Minister N Birena phongdokre Amasung BJP gi afaba mire puthongna ba pangthokpa mandal singi oiba opinion poll da Bisnupur gi returning officer oikhiba BJYM Manipur gi president na tongba gari dagi nongmai round kaya kapthoraklaga ballot box pukhibadagi chawna irang thokre Angasta Manipuri Prime Time News Loishinjare Manipur da tholiba ipausing khangnabagi damak Mami TV bu mireng taduna lebiyo